Ame kae nye xɔlɔ̃ vavã? Ame si akpe ɖe ŋuwò nànya ame nyui. Ame aɖe si le klalo be yeakpe ɖe ŋuwò ɣesiaɣi le nɔnɔme sesẽwo gɔ̃ hã me. Lododo ta wuienyi kpukpui blaeve-vɔ-ene gblɔ be, Xɔlɔ̃ aɖewo kuna ɖe ame ŋu wu ame nɔvi gɔ̃ hã. Emae nye xɔlɔ̃ vavã. Xɔlɔ̃ mawo tɔgbi mebɔ o. Ne èdina vevie be yeadze ame sia ame ŋua, ke màkpɔ xɔlɔ̃ nyui adze o. Nu kawo ŋue nàlé ŋku ɖo? Mèganya amewo ƒe dzedzeme o, ke boŋ woƒe nɔnɔme nyuiwo. Dzi xɔlɔ̃ yi dzi nàte ŋu aka ɖo. Ame si tsɔa vodada kena. Ame si mewɔa nu ɖe ŋuwò ɖe wò vodadawo nu o. Xɔlɔ̃ vavã ɖeka nɔ ame sia nyo wu alakpa xɔlɔ̃ alafa geɖewo. Ne èdi be yeadze xɔlɔ̃ vavãwoa, mèganɔ ha dem kple hawòtiwo ko o. Ame siwo ŋu mèbui le o gɔ̃ hã ate ŋu azu xɔ̃wòwo. Eya ta mègakpɔ ame ŋkume o. De ha kple amewo katã. Mèganɔ ame siwo sɔ kpli wò ko dim o. Ame siwo ƒe ŋutete le vovovo ate ŋu anye xɔ̃wòwo. Woate ŋu atsi wu wò alo nàtsi wu wo. Woate ŋu anye dukɔ bubu me tɔwo. Mègaɖe ɖokuiwò ɖe aga o, gake nyae be ele be xɔlɔ̃ vavãwo nanye ame siwo nɔa agbe nyui. Xɔ̃wò aɖe trɔ wò tome, ɖu gɔwòme, gblẽ ŋuwò alo da alakpa ɖe asiwò kpɔa? Ame ma menye xɔlɔ̃ vavã o. Eya ta kpɔ nyuie le xɔlɔ̃ amedomegblẽlawo ŋu. Gbã gamiɖuwoe. Woakpɔ nya aɖe agblɔ kokoko le wò nuƒoƒo, wò dzedzeme alo wò mawudzixɔse gɔ̃ hã ŋu. Xɔlɔ̃ vavãwo mewɔa nu nenema o. Ale si nèléa dzea wo ŋu, eya ta dzi xɔlɔ̃ dzeaɖaŋuwo, ame siwo lɔ̃a agbe nyui nɔnɔ eye wonɔnɛ hã. Lododo ta blaeve-vɔ-adre kpukpui wuiadre gblɔ be, Xɔlɔ̃ vavãwo srɔ̃a nu tso wo nɔewo gbɔ abe ale si ko wotsɔa ga nyrea gae ene. Woana nàɖɔ ʋu wu gɔ̃ hã. Ɖe xɔlɔ̃ ma tɔgbiwo le asiwòa? Mèganɔ mɔ kpɔm ɣesiaɣi be amewo nate ɖe ye ŋu o. Wo hã te ɖe wo ŋu. Dze egɔme. Do nya aɖe ɖa. Lala, ehiã be nàƒo nu ya, gake menye tso ɖokuiwò ŋu o. Bia nya aɖewo. Ɖo to. Ɖo to ŋutɔŋutɔ. Ènyaa, toɖoɖo xɔ̃wòwo nye nu nyuitɔ si nàte ŋu ana wo. Nu kae gahiã? Ehiã agbagbadzedze, agbagbadzedze vi aɖe. Eyae nye be nàdze agbagba ana xɔlɔ̃dzedzea me nasẽ. Eya ta wɔ nuteƒe na xɔ̃wòwo. Mègalé woƒe agɔdzedzewo ɖi o. Kpe ɖe wo ŋu ɣesiaɣi, ne nɔnɔmeawo sesẽ gɔ̃ hã. Ne èwɔ esia, tsi mato wò kple xɔ̃wòwo dome o. Filipitɔwo ta 2:4 gblɔ be míaganɔ míawo ŋutɔ míaƒe nyonyo ko dim o, ke míadi ame bubuwo hã ƒe nyonyo. Ɖetsɔtsɔ le eme na amewo koŋue nana wodzea xɔlɔ̃ nyuiwo. Ènyaa, àdo go ame geɖewo le agbe me. Ekpo ɖe gbɔwò be nàtsi ame siwo nàdze xɔlɔ̃e. Ɖɔ ŋu ɖo. Tia xɔlɔ̃ vavãwo.